pencampwriaeth Adrian y Brydau Cyfandirol sy'n mynnu'n sylw ni nawr, a mae pethau'n poethi yma. Mae'n cnesu yma rwan, a mae John di tynnu 3 par i fyny. 3 par anhygoel i ddeud y gwir. Ar 3 o Gymru. Mae hynna werth i weld hefyd. Ond ella os oes John yma heddiw yn dangos, ella sa fo fyny na hefyd, achos mae fyny mor aml. Yn aml iawn mae, ie, achos mae John Hall y beirniad wedi ennill pencampwriaeth y ffeiri yma yn gyson y tymor yma. Fe enillodd y lan yn yr Alban dydd Sadwrn, a wedyn y Ffairi a Lloegr dydd Sadwrn cyn hynny. Oeddi, chwarae teg, yna ansawdd a personoliaeth a safon y beirniad sydd gyda ni yma heddi yn Gymru. Mae'n llwyr heddiannol o'r swydd. Dwi wedi beirniadu yma'n hunan, a dim ar chwarae bach i chi gallu rhannu'r peiri yma. Mae'r dynon mae'n siwd waith arbennig i cael o mas ar y safon yma. Nawr te boes, mae'n amser i chi roi eich arian chi nawr. Ble chi'n credu mae'n mynd i fynd? Wel, mae 2 on gyda Dafydd Pentwyn yn y Pempella. Maen nhw'n edrych yn arbennig. Ond mae 2 on mae'n gyda Steve Asera. Dim cymaint o hyd felly, ond i edrych o fan yma, maen nhw'n ychydig mwy llydan, maen nhw'n mwy llawnd. A wedyn mae'r 2 oen Texel yma wedyn, mae'r hynna'n llawn ofnadw. So mae'n anodd gwaith. Ti wedi gweud pethau da, mae 3, pa'n dy ffefryn di? Dim ar Alun. Oni bai bod chi'n henlio rwy'n yma, mae'n jobyn ofnadw i ddweud. Ond pa'n sy'n dal y lygad di? I fi yn bersonol, felly'r par canol gyda Steve Asera, mae nhw 2 oen ofnadw. I chi watcho'r cadw llygar ar y beirniad yn handlo nhw. Dyw e ddim, bob tro mewn cyffwrdd nhw, dyw e ddim yn cilio dim. Beth amdano chi, Wyn? Fel mae Alun yn dweud, a dwi'n gweld Alun yma, mae'n crafu ben, a dwi'n na hefyd. Ond bersonol fel par, mae rhwng Dafydd ag Arwel i mi. Mae'r par canol yn anhygoel, mae yna 1 oen, mae'n curo rwy'n eraill i gyd. Dim chi'n Arwyn? Mi ai am bar Dafydd, dwi'n meddwl. Dafydd Lewis, Pentwyn, Sirgar. A wedyn, Alun yn meddwl, Steve a Sarah Gibbons, Aberhonddu, mae'n glos. Ble bynnag eithau, mae'r 3 yma yn deilwng o ennill y wobr. Blewyn lleia sy'r rhwnt y rwy'n mae gyd. Mae'n handlo Wyn Dafydd fyna nawr, a wrth gweld yn handlo nhw, maen nhw'n dalau tir chwarae teg. Dafydd wedi ennill prif bencampwriaeth yn Ynys Môn eleni, na gyda yn Ynys Môn eleni. A wedyn mae wedi ennill y prif bencampwriaeth fan hyn 2 waith yn y gorffennol. Sgwni os allan neud y goron dryfflig eleni. Wel, yn union, mae John wedi mynd trwy'r classes bore yma'n gyflym iawn, ond ar y funud mae o mewn penbleth. Mae'n mynd trwy nhw'n gyflym yn dweud, ond dim rhain. Dim rhain, ac yn heddiannol mae o'n gorfod cymryd amser, gos mae mor agos. Os e'n gwybod siwr mae'r arddangoswyr yn teimlo, achos mae Molai yn corddi. So deimlad i wei fod mewn yn y cylch yna yn arddangos, Alun? Mae'n un peth, mae cefn chi ar blig yna, mae hwnnw'n holli, mae chalon chi'n curo. Ond mae fi'n curo nawr. Mae gwddwg chi'n mynd yn sych. Mae chi jyst yn dal eich anal, a chi'n dal yn gobeithio am y gorau. Achos bro man sy'n rhyngdyn nhw i fe. Mae'n jobyn ofnadwy. Dwi wedi bod yn berniadu hunan, a dim ond hollti blew. Mae'n amlwg yn cael problemau fan hyn y beirniad, achos mae wirioneddol yn crafu ben yn dweud. Odi. Ond mae 3 par, maen nhw'n llwyr heddiannol i fod yma. A mae'n bwysig yn dweud dosbarth yma, achos mae rhaid i fi wneud ei waith yn iawn, achos all rein mynd mlaen ag ennill y prif bencampwriaeth. Yn hawdd iawn. Mae yna bosib cryb o'n nhw'n mynd i ddod o'r dosbarth yma. Ond mae'n mynd trwy'r 3 par. Mae rai bod o dal e benderfynu. A chi'n chi gweld y dorf o amgylch, a does dim lot o sŵn yma, oes e? Mae pawb yn eiddgar i weld pwy sydd yn mynd i gymryd y brif wobr fan hyn yn yr adran. A Steve a Sarah Gibbons! Alun, o ti'n iawn! Wel, llongyfarchiadau i Steve a Sarah Gibbons o Aberhonddu. Llongyfarchiadau mowr iawn. Amazing! Well done you! Amazing. How are you feeling, Sarah? I'm just shaking, want to fall over. We only brought 3 pairs. We weren't going to come because we were so busy and things. So I got 6 lambs out the field beginning of this month.
And we had two first and second. Amazing. It was just lovely. And it means so much to you, doesn't Oh, it it? I does. know it does. It's great. It's Wel, brilliant. Sian Gwrchiadau mor You iawn. wouldn't know, would you? It's trod on my foot, really. But you work so hard, so fair play you. Yeah, well, you're doing All the lovely. work hard, all the work. Everybody's that's paid off. worked hard, haven't they, to come here, so... Sian Gwrchiadau, da iawn. Thank you Well so done much. you, Sarah.